Lavadora LG de 9 kilos con problemas de resistencia y contrapeso. Así se escucha a la hora de lavado y el centrifugado. Para darles más datos, aquí la lavadora tenía 5 meses de haberla comprado. Aquí ya teníamos un diagnóstico porque ya había venido el técnico de la marca a revisar la lavadora y ese fue el diagnóstico que encontraron. Problemas en la resistencia y en el contrapeso. Recalcar que cuando hay problemas en la resistencia, pues salta el diferencial de casa. En mi